Kandak maso ditinjau dari tiang, lagi alo kandak Damangguang, jo edo silang jalan dari Tambangan malam kini, naiak lo dia. 5 ton. Kok indak limo gadang, limo ketek jadi juo. Nan pokok kota awak barisi, untuak pambangunan aula itu. Baa tu rencana? Sambia baramal, dapek lo hiburan. Dia bangga. Iya, iya, iya. Selamat datang, Mak Lawi, dari Tambangan, lai baturuik surau malam ini. Samo-samo di dalam kito duduak, Mak Lawi. Oh, sabanta. DJ, dari Mak Lawi jo rombongan, salam-salam kabake mamak jo dunsanak, jauah lah baturuik, dakek lah bajalan. Kadai nasi Sinar Mulia, lai bagurau samalam ko. Dunsanak di siko baa kaba, kami dari jauah lai tibo, elok manyumbang samalam ko. Salam kabake mamak jo dunsanak, dari Mak Lawi, kadai nasi Sinar Mulia. Salamat bagurau dunsanak samalam suntuak. Jorong kampuang ko. Rami alek kito malam kini. Ado jantan, ado padusi. Ado nan marando, ado nan balaki. Tukang oyak indak babigi. Ambiaklah sanduang saketek lai. Lanjut. Hei, oi alai. Kalau iko bakanda ka Damangguang, kalau tibo malari, kalau datang ka Cilado, toke durian lai banyak, toke malam pun rami alek, padi siko nan kakurangan. Alai, alai, jomba mangau alai iko, pitiah bijalan tak bajik ka Damangguang. Tigo ayah awak tu, kabadunsanak bini carai dimintaknyo masih diai. Ayah. Oh, sabanta kamanakan. Ulang pantun Lia sabanta ka baliak kamanakan. Masuak iyo talingo mamak. Dek mancaliak kamanakan balagu, takana ibuak kaset awak nan lamo. Tapi baalah, lah urang nan makai. Dari Mak Mangguang. Muah. Ai, ai, ai. Kalian ibu ayah, jadi sama-sama dalam bulan kayu duri tu, sama-sama dalam maju, marunduak aku ada mamangkang. Abang nan ibu pikiran, kereta maju, abang mamangkang. Oh, sabanta kamanakan dari Mak Lawi. Dari Sinar Mulia, dari Tambangan. Batanyo ka kamanakan ambo ko, ha, dari Tambangan, Sinar Mulia, bapanjang 5 ton, namo sia, dima tingga, dima rumah, baa status, alah baabang atau balun, atau balaki atau marando. Jawek kontan malam kini, kandak buliah pintak palakuan, nak siang bari, nak tarang babulan. Jawek dalam pantun Lia. Status kini ko. Dari Sinar Mulia, Tambangan, Sahondo Kondo. Lanjut. Oh, sabalum naiak kamanakan manarangan. Tu. Iko bagoyang pandai, iko pandai pulo. Sadangkan tali bulek lah pandai bagoyang tu, macam mano lah batigo untuak robot jo kamari. Manga. Mangijok ka durian, lai ka diagiah jo durian ko ganamnyo. Paliang kurang kulik jo bawa pulang tu ko. Dari Mak Lawi. Dari Sinar Mulia. Kadai nasi. Goyangkan, getarkan baumu. Oi, oi, alai. Sinar Mulia. kanduang. Ayah lai, ayah lai, ko namo mamak tanyokan Amelia. Namo ambo di Solok bana, sampai tingga ko status. Mamak tanyo ka 3 taun dek marah. Akan saro cucu ambo, aku lo anaknyo. Lanjut, dari Mamuya, sahondo-hondo. Ah, sabanta. Tiok bakandak di gendangan, ambo nan dari Padang Gantiang, si buliah lai kamari. Dek rang siko cubo dangakan, kok sagadang iko banta buliang, Mak, ndak paralu babini lai. Lanjut, di iko langik awak dah. Dah lah, dah, dah lagi. Apa panjang lagu dari Sas? Layek jo lah, adiak-adiak awak dari Solok ko dari Sas. Sulik Aia. Sulik Aia. Sasudah adiak Sas naiak, tali bulek naiak ciek. Ah, sudah adiak Sas naiak, ah, tali bulek naiak ciek. Ah, goyang saketek dari Sinar Mulia Tambangan. Bagurau awak samalam ko. Tali bulek nan manaiak, alai dak pulang urang beko mari. Lanjut. Naiaklah. Adiak Sas. Oh, dunsanak, toke durian, Sulik Aia Sas, mancari lawan urang pagurau banyak-banyak. Mancari lawan untuak misi kotak, ha, ndak untuak adu bakalangan, dunsanak, jan salah paham. Untuak misi kotak, untuak aulia kito, aula kito. Ha, ha. Lanjut. Oh, sabanta. Ah, papanjang lagu dari Jamul, jo Mak Katik Batua Lepai. Ha. Naiak, adiak tu baliak. Lamak no, onjak-onjak lagu cacah kambiang ka diak mah dari Mak Katik. Kato bajawek gayuang basambuik, ka pakai Sas, indak baa doh kito parang malam kini. Tapi untuak misi kotak, ah, untuak pambangunan aula kito jo urang kampuang, Bapak Katik. Nak sanang ati jo urang kampuang malam kini. Ah, lanjut. Dari rumpun sawih, bawah sawih, 50 ton lah. Sas. Oh, dari Sas. Kalau mancari lawan, jo Sas ndak dapek kana. Ah, kalau mancari lawan, untuak pisi kotak malam kini, untuak pambantu dunsanak kito nan di jorong kapua ko, buliah kandak rumpun sawih. Barati, tapi untuak pisi kotak, ah, jan salah paham dulu dunsanak ko. Dapek digurau, abih digurau. Jan dibaok ka surau, tingga di lapau. Ah. Dari sisi aluih. Asa tolong ciek. Ayo itu, samupakaik awak tu sato ciek misi kotak malam kini. Ah, ah. Ndak untuak silaturahmi sajo, untuak pambangunan aula kito. Baa kato dunsanak, naiak ka sinan gulai, sabalun dipunta lengkok baliang-baliang. Ha? Ado lo kandak dari Mak Lawik Tambangan. Sinar Mulia malam kini, rumah makan Sinar Mulia. Naiak lo tali bulek sanabo, tali pandai tidak. Agiah sadoang. Sadoang kalau kecek. Kalua sakali nako bapadah, indak ka mandi, indak ka mandi, basuah muko bapadang. Indak ka bapadang, bau ditulis, terus nanti masih di lamparan. Wayang lah tua lah bini. Badoa sakali nako bapadah, indak ka jadi, indak ka jadi. Main kayu kok berak, mambedo barantau jauah. Oh, sudah. Oh, bapasan panitia malam kini si Pangkalek, guru awak, bapasan ka tamu-tamu kami, kok mintak aia, imbau jo panitia samalam kini. Mintak kopi agak saraguak, ha, mintak aia putiah agak sagaleh. Imbau panitia kami awi. Ada. Nyampang kok lupo kami baliak di sinan. Lanjut.